Yuk belajar bagaimana tumbuhan dan hewan berkembang biak. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan tumbuhan berkembang biak untuk melestarikan jenisnya. Perkembangbiakan pada tumbuhan. Tumbuhan berkembang biak melalui dua cara utama. Yang pertama, perkembangbiakan generatif atau kawin. Ini terjadi melalui penyerbukan dan pembuahan pada bunga. Alat perkembangbiakan adalah bunga, yang terdiri dari benang sari sebagai jantan dan putik sebagai betina. Jenis penyerbukan, penyerbukan sendiri, penyerbukan serumah, penyerbukan silang, penyerbukan bastar. Hasil pembuahannya adalah biji yang dapat tumbuh menjadi tumbuhan baru. Yang kedua adalah perkembangbiakan vegetatif atau tidak kawin. Ini terjadi tanpa penyerbukan dan terbagi menjadi dua. Satu, vegetatif alami, contohnya, umbi lapis terjadi pada bawang, umbi batang terjadi pada kentang, umbi akar terjadi pada wortel, akar tinggal terjadi pada jahe, kunyit, tunas terjadi pada pisang, bambu. Geragih atau stolon terjadi pada stroberi. Tunas adventif terjadi pada cocor bebek. 2. Vegetatif buatan dilakukan dengan bantuan manusia, antara lain stek, cangkok, okulasi atau menempel, menyambung atau enten, merunduk. Adik-adik, sekarang marilah kita mempelajari bagaimana hewan berkembang biak. Hewan berkembang biak dengan tiga cara. A. Bertelur atau ovipar. Telur menetas di luar tubuh induk. Contohnya, ayam, burung, ikan, katak, reptil. Ciri umum ovipar adalah tidak menyusui, tidak memiliki kelenjar susu. B. Beranak atau vivipar. Anak berkembang di dalam rahim induknya. Contohnya, kucing, kambing, sapi, paus. Ciri umum vivipar adalah memiliki kelenjar susu, menyusui anaknya atau disebut mamalia. C. Bertelur dan beranak atau disebut ovovivipar. Telur berkembang dan menetas di dalam tubuh induk. Contohnya, hiu, kuda laut, ular, kadal. Kesimpulannya, makhluk